Jasemet neli pini labangso achatai along nanglilong kevangji athe ke lapenlo je tarik 20 arni APHLC ameipi mega rally pu. Angle chethan cholonang, ingle kasang ho. Nong det apot kita nang ke di wanta ni nang oi bajir bayar mang kadulo. Pen ada kele tu beji pu. Wana meeting ongji ma pu kelang doji pu atum sitame dolo. Na dunong de lo. Na dunong de apot. Ning che-oi ane ning le cheparong lo nang don atum non kevangji apor. J.I. Kathar ke haji ke angring ma se the tanglo. La anparta nelitum ke hai-etlo pusi kepudamlo, hai-etlo. Pusi neli ke api chunlo. J.I. Kathar hai-etlo. Ini ke. Buang le chethan cholonang. Apa ni dulok le dalo. Dulok le tapi ko na kita sosilo. Ini apor dolo pusi nangli pen kachingki chethan nangli ningjeji alam do. Nanglitum konat arong pen mane neli wan ning dothu-edet. Seta nanglitum a-video theklongsi ning arongpiklo, lapen nanglitum aphan chorolo, choropiklo, ning arongpik alamlo, chorolo. Aphi develop klem rong nang pulo tangte, rat ke itum hamphang hamchong asor ta nangputhu det na. Bo hamphang hamchong atum nangpuji si, amle lam kethe la. No, meeting si lang, la adam asar, adang bat det si, nang hala pu meeting si kepathe pu, nangpu detji, lapen si puvekpo lake. Labangso ajoine mat neli ledun longledetlo, chenamlo, ladak. Ilitum ahavar ke kedunji pu arni kongkor pen ta, dak kepu ke beking abang. Laso kedun longledet abang ke ning duklo lapen ning che-oilo. Halabangso arni, tarik 20 arni, labangso amei kakethepi. Nelitum ta kemangko ke arni kongkor pen ke gari hum, mane bus hum kedun na pusi nelitum chepithiklo. Seta dek abang ke nang ledunde te, dundelo ko, pusai si. Lahei neli chepula. Neli dun apor ave seta dunji te dunnoi puta neli pulo. Seta halatum ta pirthe ke jata kachakha, popojo neliphan ta kopi koson pen ne, labangso aputhak ke nangledun te dunpo pu atum saise lo ma neli dundedet amatsi. Dundedetlo lapen sa labangso la nelitum havar hini lo besar alam. Na nelitum adam kangthur atum, la songni atum abang ke halabangso arni kedunvekji atum do-o seta kedun longle abang ke isi, na nelitum adam klemrong apotlo. Lasi labangso adam klemrong pu seta nelitum ta chonghoi lang, keklem tha palelo, arni nangleroklo, nangcheton chedamat dun longledetlo. Seta dun longledet pu aphi seta nelitum la dak adam keklem raprap atum anta APHLC aphan aning dokde pu amonit ke avelo. APHLC aphan ke aning dok pu ke, la kachethan masi mo avelo. Aning arlo ke dak adam to keklem ma, ha, dak mega rally. Sixth Schedule! Sixth Schedule! Tribal unity! Tribal unity! Tribal unity! Tribal unity! Sir J.I. Kathar! Sir J.I. Kathar! Sir J.I. Kathar! Sir J.I. Kathar! Karbi Anglong Dima Hasao unity! Karbi Anglong Dima Hasao unity! Karbi Anglong Dima Hasao unity! Thank you, kardom, juthai. Sir J.I. Kathar aphan. Lasi alanglilo, ilitum arjap dun nai. Lalu, lasi non kijutsi asong lo, lasi neli ning oi nanglo, kaprek aphan neli lam than apor pitelo, itum Central Committee atum along dolang, lapen ke kekan tulun mana apor pitelo, bo kan tulun kan tulun bosi. Non abang ke, angtan ebo tuman setame, dak tuna rong nangpo, non ke ilitum Sir J.I. Kathar, itum APHLC president mate non MP candidate, alangli lam kethanji aphansi, neli alangliphan apor lo. Lasi kadokave setame, dak tuna rong nangji aphansi, Hala, APHLC kachini pini aphanta, laso Laso angbong nelitum ta ako chingki chethan thulo, aron ateng thanlo. Seta kethan ta nelitum ke chobat ta chobat thekthelo, chobat ta mo avelo. Athe J I Kathar mata nangpudak ke. Acho rai damri, lapen lambat ningje damri, chipindak damri. Aron ateng, Sixth Schedule along, Sixth Schedule aron ateng ale than chot tu. Apotsi nelitum ta ABC than ta haihe. La Sixth Schedule pa-implement nangji, 244 Article A aron pe kepachunji aphan. Jo lahai alam si chethan damlo. Lapen inglong aso kelong nangji aron ke lahai, lahai, lahai henlo pusi chethan chotlo. La J I Kathar Angtong Ingti lahai alam ta chethanlo. Lapen dak nelitum, Boha Karchak atum, ta neli along kedo prong, APHLC arat atum anta, mane atum ta aphi abang ke aning si cheparonglo, dunok ledet apot item abang ke nephan ta ning nang-oi bajin bajar mang ta dolo, pen hadak ke ilitum vekji pu, ko-an a-meeting amu ongji ma pu kelangdunji pu atum sitame dolo, ta dunok ledetlo, la dunok ledet apot, ning che-oi angne ning le cheparonglo nang don atum, non kevangji apor, J I Kathar kehaiji ke angring masi thetanglo. La anparta nelitum ke hai-etlo pusi kepudamlo he, hai-etlo pusi neli ke haki chodetlo. J I Kathar haidetlo. Pini ke pu-an le chethan-ik chotlo nang, Ingleng asangho. Chenamlo ason ni dunok ledetlo, dunok ledet ke dunok thek ta soselo. To tangte pini ke apor dolo pusi nangli pen kachingki chethan nangli ningjeje. Svet neli pini labangso achatai along nangli along kevangji athe ke lapenlo je. Tarik 20 arni APHLC ameipi mega rally pu. Halabangso along nangli kipi apotsi dundedet. Lapen kisuman atum pulo je nangli jongsi dunte, ne ta dunji pu atum ongpik tangte gari hum ta sose ladak mane nang pharo ta sose amonit si ladak mane nangli jongsi dunji pute nangdunji pu atum dopik. Si nangli ahin pen kopi apotsi halabangso arni nangli chetong un thekthedet lapen dundedet, labangso athak nangli thantha. Nangli nang-arjulo, melo. Neli kedundedet pu nangkok adim abang ke lason henlo, chenamlo, ne ta ne dailo. Halabangso arni athe ke, neli hem adam dokok. Neli hem lote nelitum hem adam dokok, neli ni, hala neli pisar asopi atum adam kevangji pulo. Neli matha damthrang amat ajo arni abang chakdundet, tarik 20 arni. Amat anke labangso adam dokoklo, anke man rong asar, rong asar, pupu rong asar, lapen don rap teman manta cheparju-et aphi. Jongsi meeting do, ne a-meeting dunji. Adam ke mo aphi pina pina di ke lon klem rong nang pulo tangte, rat ke itum hamphang hamchong asor ta nangputhudet na. Mo hamphang hamchong atum nangpuji si, amne lam kethe la. No meeting si lang, la adam asar abang batdet si, nang hala pu meeting si kepathe pu, nangpudetji, lapen si puvekpo lake. Labangso ajoine amat neli ledun longledetlo, chenamlo, ladak ilitum ahavar ke kedunji pu arni kongko pen ta, ne dak kepu ke beking abang. Laso kedun longledet abang ke ning duklo lapen ning che-oilo. Halabangso arni, tarik 20 arni, labangso amei kakethepi. Nelitum ta kemang ko ke arni kongko pen ke gari hum, mane bus hum ke dun na pusi nelitum chepithiklo. Seta dek abang ke nang ledunde te, dundelo ko, pusai si. Lahei neli chepula. Neli dun apor ave seta dunji te dunnoi puta neli pulo. Seta halatum ta pirthe ke jata kachakha popo jo neliphan ta kopi koson pen ne labangso aputhak ke nang ledun te dunpo pu atum saiselo ma neli dundedet amatsi. Dundedetlo lapen si halabangso la nelitum havar hini lo besar alam. Na nelitum adam kangthu atum, la songni atum abang ke halabangso arni kedunvekji atum do-o seta kedun longle abang ke isi, na nelitum adam klemrong apotlo. Lasi labangso adam klemrong pu seta nelitum ta chonghoi lang, keklem tha kalilo, arni nangleroklo, nangcheton chit amat dun longledetlo. Seta dun longledet pu aphi seta nelitum la dak adam keklem raprap atum anta APHLC aphan aning dokdip pu amonit ke avelo. APHLC aphan ke aning kedok pu ke, lake chethan masi mobilo. Aning arlo ke, dak adam tome klem ma, ha, dak mega rally, dak maipi, APHLC amaipi along tong kedo ma, lapu sai se lo. Adam alam chethan chethan le pote, hala meeting alam ta chethanpo netum ta. Anke, ni alhi deng-et poko, alhi chingrum-et poko, chetong-et poko, lam thanlok poko, sar ta lam thanlok poko di, pusi netum ta chethan thanlo. Hala dak, la adam along ta lapusi chethan thanlo. La kachingki kachethan, adak holo pote, APHLC alam lo kachethan than. Ahok kali lake pachorai. Ma, pu alam ke latum tinik nangnelo. Si lake ahok kali latum dak, tu puni la, kacho chiput ke la, APHLC abang ke pahai pu alam lo, kepachorai pu ke, tinik reno lake. Ketina thai masi ave, ahok klardak alam lo. Netum ke chethanlo, chethan nangdet pu ke chethanlo. La, chihut chiput ke pini ne angdeng ahoi adak lo pote APHLC alam hai than thanlo. Nangke, kedun atum ta dak pen nangke nokam bak le poko di, lahai alam lo lo dung chethan. Chethan thai avelo. Jate APHLC alam, jate so, J I Kathar alam, jate so Angtong alam lo si tum kachethanlo. Ati, ning oi nangne halabangso amei along nangkeledundedet apot, nangledun thekthedet apot, netum ta, pu kali meeting along nangdun, ana so juthelo he. Hala, APHLC kachini pini aphan ta, laso angbong netum ta ko chingki chethan thulo, aron ateng thanlo. Seta kethan ta netum ke chobat ta chobat thekthelo, chobat ta muvelo. Athe J I Kathar mata nangpujak ke. Pachorai damri, lapen lambat ningje damri, chipindak damri. Aron ateng, Sixth Schedule along, Sixth Schedule aron ateng ale than chot tu. Wa posin tum ta ABC than ta hai he. La Sixth Schedule pa-implement nangji, 244 Article A aron pe kepachunji aphan. Jo lahai alam si chethan damlo. Lapen inglong aso kelong nangji aron ke lahai, lahai, lahai henlo pusi chethan chotlo. La J I Kathar Angtong Ingti atum la, dolang la khaya apinpo atum. Ha tu nangkethan nangbom ateng hai si nang than thek chotlo lapen than hai chotlo. Athe J I Kathar mo nangpudak ke. Pachorai damri ro, than dam seta. Kepachorai pen bun seta thanri lapen chipindak damri, lambat ningje damri. Putang detlo ke. Chebohong dunri, chingchek dunri. Pu ke jo, J I Kathar mata bang, kipu ke. Atum ABC than hai he. Ahok alam pachorai chai he. Bo pachorai pote, jutlongji mati. Lapusi pachorai he. Seta la APHLC alam kethan kethan thanlo. Hala soni ta, la program lapen angdeng ahoi jutlo pote. Lahai hai si chethan ponlo lapusi. La angsong kedo, angsong, ala lever atum anta ningpi nangne, neli ta nangledun thekthedetlo. Nangledunde ta nangledun ana soselo ma puri lake chematha thulo jo. La netum nanat ong nihu atum, angbong ta lahai alam ta chethanlo. Lapen dak nelitum, boha karchak atum, la neli along kedo prong, APHLC arat atum anta, mane atum ta aphi abang ke aning si cheparonglo, dunlok ledet apot item abang ke nephan ta ning nang-oi bajin bayar mang ta dolo, pen hadak keledunvekji pu, ko-an a-meeting amu ongji ma pu kelangdunji pu atum sitame dolo, la dunlok ledetlo, la dunlok ledet apot, ning che-oi nangne, ning le cheparonglo nangdon atum, non kevangji apor, J I Kathar kehaiji ke angring masi thetanglo. La anparta nelitum ke hai-etlo pusi kepudamlo he, hai-etlo pusi neli ke haki chodetlo. J I Kathar haidetlo. Pini ke, pu-an le chethan-ik chotlo nang, Ingleng asang ho. Chenamlo asoni dunlok ledetlo, dunlok ledet ke dunlo thek ta soselo. To tangte pini ke apor dolo pusi nangli pen kachingki chethan nangli kaningje.